Seja bem-vinda mais uma vez ao canal Família do Seu Rebocho. Está aqui Jenny Karembé. Quem és tu? Diz lá. É bebé Jenny. É bebé Jenny. Quantos anos tu tens? 2. Tem 2 anos. Pois é, o mano não está aqui. Benvinda ba kolega sira hotu ne'ebé maka haree hela ami-nia vídeo ida-ne'e. Obrigada barak tanba imi haree ona vídeo ida-ne'e. Obrigada barak ba sira ne'ebé mak subscribe ona ami. Ba sira ne'ebé maka seidauk subscribe, favór boot ida ajuda ami subscribe hela ami-nia kanál ida-ne'e. Bem, belun sira, ohin loron, loron boot, loron Corpo Cristo, iha ne'e feriadu. Ne'ebé labarik sira la bá eskola, ami iha uma de'it. William haree hela televizaun, aliás, nia joga hela. I Jennifer mak agora hamutuk hela ho ha'u nakratak hela ne'e. Haree hela nia fuuk ne'e. Fuuk nakratak. Fuuk bela tama nian ne'e. Olha para esse cabelo. Hein? Cabelo lindo, né? I ha'u iha uma de'it, ohin hadeer mai, hariis, tein, halo hahán, fase roupa, fase bikan, fó han sira na'in-rua. I agora ha'u tenta atu halo nia toba, mas matan lakan hela. Ne'ebé la bá toba. Ami na'in-rua iha ne'e halimar luflak malu hela. Ohin loron ha'u hakarak hatudu ba belun sira. Se imi hakarak bele mai hamutuk ho ha'u hodi halo servisu ida ne'ebé maka ha'u hanoin atu halo kleur ona. Maibé ha'u tunda-tunda hela de'it tanba tempu la iha. Saida maka atu halo ohin? Ohin ha'u sei troka ha'u-nia roupa, ami-nian, ha'u-nia oan sira-nian no ami-nian roupa tempu malirin nian ba tempu manas nian. Tanba agora tama verão ona, ha'u tenke hasai roupa verão nian, tau ba iha armáriu, i depois roupa ne'ebé maka malirin nian, ha'u tenke tau fali ba iha mala hodi rai. Iha ne'e agora manas loos, ohin 24 grau, tempu ne'ebé maka sei sente manas loos kuandu ita sai ba liur. Bem, 24 ne'e, iha ne'e Alentejo sira dehan la'ós manas, ne'e hanesan normál hela. Kuandu manas liu ona ne'e maka 40 hanesan ne'e. Ne'e, amá, ita la'o mós la di'ak. Ita sente hanesan mutuk ne'e. Ita sente hanesan ita la'o iha fornu laran. Ne'ebé agora tempu sei manas uitoan-uitoan de'it hanesan ne'e, ha'u tenke aproveita halo saida ne'ebé maka ha'u hanoin atu halo ne'e para hodi tempu manas ne'e turak mate iha uma laran de'it. Bem, belun sira mai haree hamutuk saida maka ha'u atu halo. Ha'u sei hatudu ba imi ha'u-nia armáriu hanesan sá, nakratak ida nusá ne'e. Belun sira haree took ba kama leten sai tan sama ne'e. Ne'e Jennifer nia be obra arte mak ne'e. Bem, ha'u-nia armáriu ha'u dehan ne'e mak ne'e, ida-ne'e iha tolu, ida leten ne'ebá ne'e ha'u-nian, ida-ne'e ha'u-nian, ida-ne'e maka ha'u-nia la'en nian. Nia roupa uitoan loos. Ne'ebé ninian ida de'it. Depois iha ne'ebá ne'e roupa sira ne'ebé tara-tara de'it. I agora ha'u tenke hasai roupa sira ne'ebé hanesan malla, hanesan ne'e sira ne'e. Ha'u tenke hasai, tanba ne'e kan uza ba tempu manas, oh, tempu malirin nian. Depois ha'u sei troka fali ho roupa sira ne'ebé mak mihis-mihis hanesan ne'e ne'e. Bem, ida-ne'e iha fali William nia kuartu. Ida-ne'ebá ne'e Jennifer nian, Jennifer nian, William, ne'ebá lensól. Agora ha'u tenke hasai roupa sira hanesan ne'e ne'e. Mahar-mahar sira hanesan ne'e ne'e, William nian ne'e ne'e. Ha'u sei troka, tau fali roupa sira ne'ebé mihis. Jennifer nian mós hanesan. Hanesan ne'e kan malla, malla sira hanesan ne'e ne'e kan ba tempu malirin nian to. Ne'e ha'u tenke sei hasai hotu kedas. I depois kazaku sira ne'e. Agora ha'u sei bá hasai roupa sira iha ne'ebá ne'e. Tau ba iha leten. Belun sira haree took ba labarik ida-ne'e ne'e ajuda ha'u atu halo roupa ida mak nusá. Estraga nia. Agora ida-ne'e últimu. Ha'u tau ba iha leten. I depois, ha'u sei halo fali ida-ne'e. Belun sira, imi haree ida leten ne'ebá ne'e. Prontu ona. Leten ne'ebá ne'e, roupa malirin nian. Agora ida-ne'e roupa manas nian. Ha'u sei iha balu-balu ne'ebé mak ha'u tenke hikat. Ha'u-nia roupa manas ne'e, actually la ladún barak ida, i mesak tuan-tuan de'it. Tinan 10 tahun ona karik ha'u sente balu-balu ne'e. I iha roupa foun balu ne'ebé maka ha'u hola tinan 10 liubá, ha'u seidauk hatais. Ne'e ha'u ema ida paling adora roupa mak ne'e. Sosa tiha depois ha'u rai hela para hodi tau ba muzeu. Tau iha muzeu. Pois é, ha'u akhir-akhir ne'e ladún sosa roupa. Ha'u-nia roupa foun ne'ebé mak ha'u sosa la iha loos. La iha ida. Kuandu ida ha'u bá kompras iha semana kotuk ne'e. Se imi haree ona ha'u-nia vídeo semana kotuk ne'e, pasti imi hatene katak semana kotuk ha'u sosa sasán barak loos ba ha'u-nia oan sira no ha'u-nia la'en, i ba ha'u-nian ne'e kala ida ka rua de'it. I sasán sira ne'ebé mak agora ha'u iha ne'e ne'e mesak antigu verdade nian. Tahun 75. Lae, tahun 75 lae, mas tahun 2010 nian iha hela. Pois é, ita iha oan ona ne'e, ita hanesan sentimentu hanesan sosa sasán ou hola roupa ba ita-nia an ne'e ne'e diminui ona ne'e. Sira ne'ebé sai inan pasti hatene. Bainhira ita sei klosan, ita hola sasán barbarak, tuir ita-nia hakarak, la iha buat ida, tanba ita iha osan ne'e. I, mas agora ita iha oan ida sei di'ak uitoan, sei bele hola netik sasán ba ita, mas rua, koitadu, apalagi tolu, haat, lima, nossa. Bem, ida-ne'e rezultadu husi ha'u-nia servisu ne'ebé mak ohin ha'u halo oras sira-nia laran. Ne'e mesak ha'u-nia roupa tempu manas nian de'it, tempu verão nian. Arrumadu hotu ona, ne'e mesak kalsas, kalsa badak, saia, ne'e, vestidu, bluza, ne'ebá ne'e mistura. Depois iha leten ne'ebá ne'e, roupa tempu malirin nian. Depois José nian mós arrumadu loos, ne'ebé ha'u kontente loos. Ha'u-nian ne'e mak ne'e de'it, tempu manas nian mak ne'e de'it, uitoan loos ne'e. Mas ha'u sente kontente ho roupa uitoan ne'ebé mak ha'u iha. Bem, agora estou no quarto do William. Tá aí o closet, o armário deles, é do William e da Jennifer, que estão aí embaixo, do William está lá em cima. Eu já arrumei as roupas do meu quarto. Já mudei a roupa de verão para o armário e tirei a roupa do inverno para a mala. Agora aproveito que a Jennifer está a dormir, vou mudar essa seção também. Hanesan ha'u dehan iha portugés, Jennifer toba hela, ne'ebé agora ha'u tenke mai halot fali sira-nia roupa. Ami-nia roupa ha'u hasai hotu ona, roupa malirin nian, i ha'u tau tiha ona roupa manas nian ba iha ami-nia armáriu. Agora ha'u tenke hasai roupa sira ne'ebé maka manas hanesan ne'e ne'e. Oh, manas não, sorry. Malirin, tempu hanesan ne'e kan mahar to. Ne'e tempu malirin nian, i tempu invernu nian, hatais roupa sira hanesan ne'e. I agora ha'u tenke hasai roupa sira-ne'e hotu kedas. Tau ba iha kama leten. I depois, ha'u tenke muda fali, ou hasai fali roupa sira ne'ebé mak manas ne'e ba iha laran. Agora ha'u hasai hela be William nian. William nia roupa ne'e. Putu kira nusá? Pois, olha, nia tais, ne'e? Tais, ne'e? Husi ha'u-nia mãe mak fó nia. Ne'e tais. Husi Lospalos nian. Ha'u gosta tais Lospalos nia kór. Tanba kór mesak kór moris de'it. Ida-ne'e ba Jennifer. Ida tan mak ne'e. Mais um. Esta é traje típica de Timor. Foi dada pela minha mãe. Nós chamamos isso tais. Ida oan ne'e mós furak loos. Haree took ida-ne'e. Ne'e cute para mate. Ai, agora ki'ikoan ona, koitadu. La serve ona nia. Pasiénsia, tenke rai. I pá, ha'u mai Timor ne'e karik sasán sira-ne'e fó hotu ba sobriña sira-ne'e. Mas agora ne'e, pasiénsia. Tau ba lixu, ou se lae, rai para hodi, bainhira sira boot karik hodi ha'u haree, hodi matar saudades. Ha'u sente Jennifer nia roupa mak ne'e ona, halot ona, ne'e, ne'e. Agora, Tenke lori mala sira-ne'e ba rai. I depois lori mós roupa sira seluk tau ba iha baú, baú ne'e hanesan be tipu mala boot ida, mas ho ai. Agora ha'u bá tuir kolega sira. Belun sira, baú ne'e mak ne'e, ne'e tipu hanesan saida, hanesan armáriu, não sei. Mas ne'e hanesan ne'e, ne'e para hodi ita bele tau roupa iha laran. Iha ne'e William nia roupa balu, ne'e Jennifer nian balu. Agora, ne'e mós Jenny nian. Ne'e para hodi tinan oin, ha'u bele hasai fali. The next day. Hello guys, hasoru malu fali ho ha'u, iha família do Seu Rebocho. Imi haree ha'u-nia fuuk agora pinta ona, imi haree ka lae. Kór ferik sira-nian. Kór ferik nian. Agora ha'u iha hela Jennifer nia eskola oin, ha'u atu foti nia. Ne'ebé ha'u hakarak haree nia reasaun, nia koñese hela ha'u ka lae. Mai ita hotu haree hamutuk. Quem sou eu? Hã? Quem sou eu? Ah? É a mãe ou não? Ui, nossa. É a mãe ou não? Diz lá, direito meu, hein? Ah? É a mãe ou não, filha? Olha pra mim. Olha, mãe, olha. Tá, ô, mãe. É a mãe, né? Oi, mãe. Quem é essa? Quem é essa? Jenny, olha pra mim. Ei, oh, minha linda. Oh, minha bebê bonita. É. Onde é que nós estamos? Hã? É passeio. É, diz lá olá. É passeio. Sim, vamos dizer olá à avó Marcelino, mandar um beijinho à avó Inês. Foi passeio, não é, foi, é bebê Sene. Ah, tá bem. E quem que está ali? Bebê Sene. Mas quem? A mãe. Ah, tá bem. Olá, belun sira. Hasoru malu fali ho ami, família do Seu Rebocho. Ohin iha ne'e, kinta-feira, loron feriadu. Labarik sira la bá servisu, oh, deskulpa, servisu, la bá eskola. Ne'ebé ha'u tenke iha uma hamutuk ho sira. I agora ha'u lori sira mai pasiar hela. Ne'e? Jenny. Diz lá olá. Olá. Bem, agora ami atu tama ba loja ida naran Alice Shop. Loja ne'e maka ne'e, nia iha karau ida. Ne'ebé iha loja nia oin, hein hela loja ne'e, para ema labele na'ok. Haree to'ok ho Jennifer. É o quê, filha? Ah, pois é. Kuda, karau mós uza máskara mak ne'e. Ne'e keta halimar mak ne'e, mãe. Olha, ela diz, ah, di'ak ka lae? Di'ak ka lae? Imi di'ak ka lae? Bila. Di'ak ka lae? Ha'u di'ak hela. Di'ak ka lae? Ya, ne'ebé, ne'ebé. Bila tu. Di'ak ka lae? De brinquedos comprar. Diz lá olá. Olá. Belun sira, sente hanesan labele sai ona iha ne'e. Haree to'ok ba menina ida-ne'e ne'e. Jenny. Nia foti lápis, kaneta sira kedas. Ai, meu Deus, sira mak iha ne'e liman. Filha, temos que guardar isso. Vá. Ita la'o ho labarik ida-ne'e ne'e. Ita kuandu la'o ho labarik ida-ne'e ne'e, nia prepara iha loja hotu-hotu para nia haree. Depois nia dehan, "O que é isso?" Ida-ne'e saida? Eles cortaram os pés das pessoas. William dehan be, sira ema kuat be, sira ema nia pé, ema nia be ain. Dehan sira kuat ema nia ain. Ai, stokin ida-ne'e ne'e gaya. São iguais. Ai, cortaram metade daqui da barriga. Ah. Ohin iha Portugal loron feriadu. Maibé, iha Évora matan loos, sidade ami bá ne'e. Ema la iha, la hanesan baibain. Agora, ami tenke fila ona ba apaña kareta, depois ha'u sei bá hola ami-nia almosu. Tanba ami na'in-tolu de'it. Depois bá uma. Ai, não, filha. Não pode fazer isso, já vem o senhor. Olha lá.